Ayo lu, ayo lu, ayo lu, kok nggak patah sih? Bra, beli sepeda yuk. Aku kan gak punya sepeda, Bang Ajak. Minta beliin sama kakek kamu. Kakek aku belum gajian. Ngomong mau main di mana sih, Bang Ojak? Main di lapangan, Bra. Hati-hati, Bang Ojam, lagi zaman penculikan. Ajam, Ibra, Iya, Pak RW. Mainnya jangan jauh-jauh ya. Ya. Aduh, ini dari tadi kakek nyariin. Taunya di sini. Ini mau ngajak main Ibra, mau main apa sih? Main sepeda, Pak RW. Oh, main sepeda. Ibra kan belum punya sepeda. Beliin lah, Pak RW. Oh, ya nanti dah kalau udah gajian ya. Iya. Waduh, ini hati-hati sekarang lagi zaman penculikan Iya, ya. Pak RW. Mainnya jangan jauh-jauh. Hati-hati ya. Udah gitu aja. Ya. Bang Ajam, aku naik apa dong? Yaudah, ayo, Bra, aku boncengin. Waduh, Ustadz bawa motor. Itu motor siapa dipakai? Seumur umur, sejejak, baru ini gue liat Ustadz bawa motor. Hah, motor baru, gue beli motor di mana? Gue lapor ke Pak RW. Mana Pak RW? Weh. Tunggu dulu. Tunggu, berhenti dulu, matiin mesinnya. Ya. Ya. Gue penasehatin lu nih. Kenapa Pak RW? Nah, lu itu kan kalau tugas suka malam. Iya. Lu hati-hati, lu harus jaga diri karena sekarang lagi musim begal, musim pencurian motor. Kan lu tahu sendiri di kampung kita kemarin aja ada 2 orang yang kehilangan motor. Insya Allah saya hati-hati, bisa jaga diri karena ada Allah. Nanti lu bisa dapat rezeki banyak. Ya Pak RW, makasih nasihatnya Pak RW. Ya udah. RW. Bang Oni dari mana? Iya. Dari biasa, saya habis jalan-jalan aja. Saya mau ngasih pengumuman nih Pak RW nih. Kenapa itu? Itu Ustadz Ian udah punya motor baru dia. Berarti rezekinya lancar dia. Iya lancar sih lancar, cuman kita nggak tahu dia ceramah berapa sih bayarannya Pak RW. Ya mungkin juga dia ikhtiarnya nih banyak nih dia. Iya. Permisi ya Pak. Iya Bu. Tuh, ibu aja masih bisa ikhtiar dia. Iya kan? Rambut hitam diputih-putihin. Ah. Iya kan? Kebalik, rambut putih dihitam-hitamin. Ya, kembali ke masalah Ustadz Ian, Pak RW. Iya. Ya, saya kan Pak RW tahu diri, dia ceramahnya paling juga bayar 300. Nah, mungkin dia itu rajin ikhtiar usahanya. Jadi dia bisa juga dapat dari jamaahnya. Iya bisa sih. juga emang rezeki yang tidak diduga-duga. Iya sih Pak RW. Motornya baru emangnya? Baru, masih kinclong. Waduh. Saya jadi malu Pak RW. Iya, saya iya. kemana-mana jalan kaki ngetuk. Ya usaha dah, isyaratin dah, ente juga biar bisa beli Beli motor? baru, iya. Ya udah Pak RW, semua jalan sono, siapa tahu ada motor nganggur saya bawa. Ah, buset, itu menyolong namanya. Tapi dia udah punya motor. Gua belum punya. Gua kudu ikhtiar kemana ini? Repot aku. Waalaikumsalam. Lagi santai bener kayaknya. Iya, Ustaz. Oh, iya. Pakai tumpang. Iya. Motor baru nih. Alhamdulillah. Tadi saya lihat-lihat Ustaz, bos, bos, bos. Oh, Bablas anginnya. yang penting kita ikhtiar, Om. Oh gitu ya. Iya, ikhtiar. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah nggak akan pernah merubah nasib kaumnya kalau dia tidak merubahnya sendiri. Tuh. Ya saya udah berusaha Ustaz pengen merubah, tapi bagaimana emang kagak dapet dapet. Saya udah berusaha pengen punya motor. Sabar sama nabung, ya kan? Jangan lupa minta doa sama orang-orang, sama temen juga minta bantuan, gitu. Ustaz mah orangnya santai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, lu lagi pada santai. Iya. Bagaimana? Iya. Ada yang mau beli kayaknya ya? Sebentar, Ustaz. Mau beli ya, Mas? Iya. Pak, ada yang mau beli? Iya. Iya. Pak, ada yang beli, Pak. Iya. Iya, Mak. Lewat ya. Mohon maaf ya, Pak ya. Iya. Saya mau numpang adem ini. Iya. Aduh. Jadi gimana, Ustaz? Jadi kita harus nabung nih. Ya gitu, lo Pak RW juga kan hidup udah lama. Pasti punyanya itu gak bisa langsung punya. Ada ikhtiarnya. Nah. Udah pegang-pegang rusak. Apa nggak enak? Motor baru. Oh, Iya. Jadi benar Pak RW kan yang saya bilang, ini Ustadz udah punya motor. Nah, ini motor yang Ustadz baru nih. Iya. Yang penting kita jangan pernah menyerah. Begini, bagaimanapun caranya, tetap kudu ikhtiar. Nah. Nyari kemana-mana. Tadi Ustadz, Pak RW udah ngasih sampein ke saya Ustadz. Nah gitu. Tuh, makanya contoh. Oh, jadi begitu Ustadz ya? Ya begitu, ikhtiar bagaimanapun nanti insya Allah kita punya dah tuh motor. Dalilnya ada kan? Bisa beli motor jadinya ya? Bener-bener. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada barang. Saya minta dibalikin motornya, soalnya saya mau kondangan. Oh, iya. Lanjut, Ustaz. Jadi ini ya Ustadz? Iya, ikhtiar. Dalil udah dikeluarin, ternyata cuma minjem. Ya kan minjem juga ikhtiar. Ayo, yuk, pulang yuk. Assalamualaikum. Salam. Iya, cuma minjem motor.